Kadiketim ikangso Irupika senaji bong Ipang kedasu ipleng chong. Jibong kedam ipleng chong. Kupli de pala ekolong ta. Esan kejude alam jong kenangtum thare pankri kangthum damnon. Ekathi kelo kangthum damnon. Kathi de kilo kangthum jengron. Kathi kelo kangthum jengron. Kathi kebusa borel. Karbi Jutang Asong, mane KCS pen patirpi ponsi, Karbi Khei Arong Aje, mane Karbi National Festival, hacha kekan pangcheng ponlo. Lasi labangso hacha kekan la hithi rui an doji, pini pen mo tarik 20 anbak pado ponji pusi latum chesik pon, lasi la abangke kadoi Karbi Anglong atok anu tame Karbi akhei atum adon tin alongle labangso kebi pon nangji pusi alangtum chudingri. Tala un-e pusitame, havar isi pen elong kebi pon pusitame bi pon nangji pusi alangtum pulo. Athe labangso abangke ilitum dhorom Karbi akhei along kosonsi lukhi kevang ma halabangso aphuthak kangthum pensi labangso karcho, labangso alamthe si dak kephu. Laso aphansi alangtum chiningrilo, lasi ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen pining pen ningkan 34 aphrang pen isi pini arni aphan abangke hacha kekan arni pu isi kehok pon padolo. Halaso ateng pensi penang an adim ason ke alangtum labangso nangtalon mangbom dolo. KCS atum cheparideng unde aphrang ke isi a-committee keseng nelitum ta riso ako tame ha Lurangso along hadak hacha klam pu nelitum irolo, hadaksi chirung chirek po hacha kekan keklem do, lasi pining an ke hadak ke ningkan 34, mane phong 34 aphoi an kepleng thu hadak abangke. Si lason athaksi along kaprek kaprek ta bangso hacha kekan isi kapachethang aphan keklem ponji aphan pu kachesik pon dolo la Jutang Asong atum pen keklem pon dolo. Lasi pini dak puthot Taralangso along thot abangke kangpu pon pulo, bangso amei along neliphansi alohi sarpo ason nangpalo, pilap ingpudunlo, choro parlo dak alunsepo, lunsepi pen chenglok kekan atum kadokave vangsi dak angthun choklim pen bangso keklem pon dak pen non cheng pon bomlo. Lalo lasi Karbi Anglong arat atum kadokave aphan, Karbi aphan tame hacha kekan ahirjume lapen akardom pajir-iklo lapen alongtin tame labangso KCS atum kachiningri ateng pen alongtin tame milur along, Sangrangtik along milur kachethor pen chenglok kadokave labangso la chiklemdun thek pon tame ilitum methang ajutang kepachun ponlo ba kacherapdun do pan theklang sing chiningri atum. Sir, tangte la Karbi kan ketalon pon lapuson do ma? Non mat ke pu individually komat keklem pon alam chinine, te mo phit tame la Karbi Jutang Asong havar amei alangtum keklem aphan kachesik do, monhet jong ta nelitum chingvailo, Biswanath along ta labangso keklem pon alam chedolo. Lasi hadak ke aron ajutang keklem kethek pulo abangsi vang nangji pusi alangtum aphan KCS ameiphu aphan atum kipu pon alam chedo. Lasi havar amei kedo angtan kedo atum keklemji kabor-i pon do tahai mene, tangte phit tame la individual abangke ba don te keklem pon abangke ta chinidun thela. Chok de. Hacha kekan lake Karbi Jutang Asong ahin pen khei arong aje asonsi nelitum talon pon bom vangbomlo. Athe hako arni pen tame ha Puleng abi along Teron Rongsopo arni lukhi lume kelong pen chenglok. Non an Karbi akhei atum ningkan asek ningkan ajang lukhi lume mate ka ipi kathi aphan kirim kibi labangso chiklo ason la Arkoi chiklo ke. Lasi pini pen chengponpo, pini pen chengponsi la Arkoi chiklo 31 an abangke hacha arui nelitum abangke hokponlo. Si nelitum Karbi Jutang Asong pen akemang ke lahenlo. Labangso hacha arui ahutsi itum don rap kachehumri, jo mame ke asomar atum, aso osa atum kevangji, aso osa atum ani piu pu hem kechedamji, akoti muti hem kechedamji. Laso aphansi labangso hacharui abangke Lokhi Lome khat neli cheparong. Don phap ke humri. Labangso arui asonsi nelitum abangke hok ponlo. Si labangso hacha kekan abangke pini Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin keklem chotji lapu kali. Ladak havar amei atum anta klem ponji. Lapen anpar sitame arong tin aruk tin adon tin sita hacha abangke kan ponji. Lapen kekan le kali sita milur methek pen chot sita ningkan sek ningkan ajang Lokhi Lome pen katcho abangke talon pon nangji pusi Karbi Jutang Asong Tiri Amei pen ke kadokave a-Karbi arat aphan chot kachiningri pon. Sir, tangte la dak Karbi Anglong kebuchi Karbi chot ma, mate angtan kebuchi Karbi ta laso hacha kan Karbi Anglong pu chot kalilo, konat ma Karbi kedo. Kadokave lo angtan kedo Karbi an banda. Labangke pangrum ponlo, pen ke alanglitum ta klemji pusi neli chini. Kadokave ta kesik mek abangsi neli ponlo. Nangtum la Karbi Jutang Asong pen la Karbi arat atum mane ajahak atum mane hacha kan ning hang abang atum do ya so nangtum ekan dam isun kachesik do ma? Do, non dak la Diphu Manja atum ta chesik bomlo, pini aning samsi latum chengji ha, kopine Manja alongsi latum cheng ponpo. Thik lason ta dak Diphu rongsopi along hala Diphu Government College along KCS aro do, alanglitum tame, aningkanvang tame klem, penang alanglitum along along klem, matha pon bomlo. Lapen ke-ongdung havar amei atum ta labangso kachesik abang neli thek pon.